Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv rov qab los coj peb yuav mus rau daim txuas ntxiv nyob rau qhov thwm ob ntawm no. Mas lub sij hawm uas yus tus ntsuj plig tuag lossis yus sab cev nqaij daim tawv kuj tuag, es muaj coob leej hais tias yuav mus thawj thiab lossis yuav mus rau qhov twg, ces lub sij hawm no peb los koom thiab los saib ua ke thiab saib zoo li cas nyob rau lub sij hawm no thiab. Lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas lub ntiaj teb uas peb tib neeg nyob, ces muaj coob leej ntau tus kuj raug kev txom nyem lossis lub sij hawm thaum peb tuag lawm es peb yuav mus. Xws li peb pom muaj nyob rau lub sij hawm no yog ob yam lossis nyob rau thaum peb tag sab cev nqaij daim tawv es peb yuav mus. Mas ob yam no yog ob yam uas tseem ceeb kawg nkaus uas peb los ua ib sim neej laus es peb tau tag txoj sia, lossis nyob nyob tej kab mob tej kev mob ho coj peb mus lawm, nyob nyob peb ho cia li tsis tau nyob txog hnub laus peb ho cia li tuag mus lawm. Mas peb los tham ob yam no kom tseem ceeb li cas rau peb sawv daws. Thov caw ib tsoom saib txhua tus nej ho nrog kuv peb mus ua ke saib nws ho muaj zoo li cas. Xws li cov tsis ntseeg Vajtswv lub sij hawm no kuj yuav tau mus rau tom uas cov hluav taws nyob rau sab laug ntawm no, mas yog ib qho uas yuav mus rau hauv dab ntxwg nyoog teb uas yog ntuj txiag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuab, uas peb Hmoob ib txwm hais tias yog ntuj nqha teb nqhuab, yog ib yam uas txaus ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd peb Hmoob kuj pheej npaj tej khau tej txhua yam, tej uas ntaub lossis tej tsho zoo zoo rau lawv hnav, tab sis mas peb mus rau hauv nws yeej tsis muaj tus tsi li na. Thaum peb mus ces mus nrog tus dab ntxwg nyoog uas yog Vajtswv tus tub hu nkauj no nyob xwb. Yog li ntawd tus dab no kuj yog tus uas tau nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv lub teb chaws, tiam sis thaum nws ua tub nkauj tsis ntev tom qab ntawd, ces nws kuj tau tawm hauv Vajtswv los mus lawm. Nws tau los nyob rau saum ib nta ntuj nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd nws los nyob tag nrho lub ntiaj teb no thiab nws los ntxias tej tib neeg txhua leej txhua tus kom theev tiam lawv. Txij li puag thaum ub Vajtswv tsim muaj Edas thiab Evas, Nkauj Iab thiab Nrog Oo nkawd mas yog ib tug xwb na. Ces nkawd yeej teev tiam Vajtswv thiab yeej nrog Vajtswv nyob, yeej tsis tau mus teev tiam tus dab no li na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd dab thiaj li los ntxias tib neeg hais tias kom tib neeg cia li mus ua raws li dab hais. Yog li ntawd dab hais li cas rau peb sawv daws peb mus txuas ntxiv saib. Vajtswv txoj lus hais tias dab los dag Nkauj Iab thiab Nrog Oo nkawd mus noj tsob txiv uas Vajtswv txwv tsis pub nkawd noj. Dab dag hais tias nkawd noj ces nkawd yuav paub qhov phem qhov zoo. Yog li ntawd niaj hnub nim no peb sawv daws kuj yeej paub qhov phem qhov zoo lawm thiab tiag. Peb ua txhaum peb yeej paub hais tias peb ua txhaum lawm. Peb ua yam twg peb yeej paub hais tias peb paub yam ntawd lawm. Yog li ntawd kev mus rau yav tom ntej mas yog ib yam uas peb tag txoj sia, ces peb yuav tau mus rau hauv uas lub cub tawg ua cig tsis paub tuag tom no. Yog li ntawd dab yog tus uas niaj hnub xav kom peb sawv daws txhob mus ntseeg Vajtswv. Dab xav kom peb sawv daws nrog dab nyob rau tom lub cub tawg ua cig nplaim tsis paub tuag no. Dab mas npau taws kawg nkaus li yog hais tias peb tsis ua raws li nws hais thiab peb tsis mus tom nws lub teb chaws mas nws yuav chim thiab npau taws rau peb heev. Yog li ntawd dab yog ib tug uas niaj hnub xav ntsoov kom peb neeg ntiaj teb poob mus rau tom lub cub tawg uas tsis paub tuag. Yog ntawd Vajtswv thiab dab nws txav lawm deb, dab ntxwg nyoog yog nyob hauv cub hluav taws xwb. Vim li cas dab ntxwg nyoog ho nyob hauv cub hluav taws? Dab ntxwg nyoog yog Vajtswv tus tub hu nkauj xwb. Xwb yog li ntawd dab Ntxwg Nyoog thiaj li tau nyob rau tod vim yog Vajtswv tsim ib qho chaw tseg rau dab Ntxwg Nyoog nyob. Dab Ntxwg Nyoog tau nyob tod rau qhov vim lub cub taws ntawd dab Ntxwg Nyoog yog Vajtswv tus tub hu nkauj ces Vajtswv thiaj li tsim qhov ntawd rau nws mus nyob. Thaum cov tib neeg ua raws nws siab nyiam thiab tsis ntseeg tus Tswv ces mus nrog nws nyob, thiab cov uas ua raws li nws ces mus nrog nws nyob. Cov teev dab ces mus nrog nws nyob, ho cov ntseeg Vajtswv ces mus nyob rau tom Vajtswv lub teb chaws uas yog tus Yawm Saub uas ib txwm nws tsim peb los lawm. Tus Yawm Saub no yog tus uas cig ntsa iab thiab mus rau sab xis no rau pem rau tim ntuj ceeb tsheej uas qhov kaj kaj uas muaj zoo nkaus li lub hnub lawm. Ho dab qhov chaw ces yog qhov uas nyob tom no xwb. Yog li ntawd, cov ntseeg Tswv Yexus yuav mus rau tim qhov kaj kaj puag tim no sab xis uas tus tab tom mus no. Yog li ntawd thov caw koj ho los mus nrhiav txoj kev ntseeg, txawm koj nyob qhov twg los thov Vajtswv pab koj tus kheej. Koj tsis muaj cov ntseeg los koj kav tsij los mus ntseeg tus Tswv es txhob mus nyob rau tom dab, yog ib qho uas txom nyem kawg nkaus li. Txhob mus teev dab, dab yog ib tug uas ntxias peb Hmoob kawg nkaus li. Peb ua neeb ua yaig ua txhua yam tag los nws yeej yuav coj kom tau peb mus, ntxias peb tej qaib tej npua tua noj tag los twb kho tsis tau peb zoo, tsuas yog zoo ib nyuag ntu xwb, thiab tom qab ntawd nws haj tseem yuav coj peb mus rau tom nws lub teb chaws thiab. Mas nyob zoo rau peb tsoom sawv daws, tham li ntawd xwb.